чӀагӀдойла вай. И ийман чӀагӀлуш ду хьуна ахь дика Ӏибадаташ дарца. И ийман гӀеллуш ду хьуна хьо Ӏеса леларца. И ийман хӀун дина чӀагӀдийр дара те ас? АллахӀ Делаца долуш долу гергарло ма дай и ийман. Эцу АллахӀ Делаца долуш долу и гергарло чӀагӀ муха дийр дара те ас аьлчи, хьай бусалба вежарий, уггаре хьалхарниг и ду хьуна ахь АллахӀ Дела хьехавар. Зикруллахи, Дела хьехаварел а хьан ийман чӀагӀдеш цхьаьллиг цхьа хӀума дац. Цундела эцу меттехула дийнахь мел дукха Ӏибадат дала ван эцу маттаца. Амма дукхах болуш болу бусалба нах дуьненан хӀуманаш дуьйцуш бу эцу маттаца. Дела хьехо меттиг а ца болу царна. И дукха дуьйцуш, и дийцарехь дукха марзбелла. Вай хӀораммо юхаоза беза и меттанаш. Ас нагахь санна юха ца озахь, эцу матто вай хӀаллакдийр ду. Вайн Элчано ма аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукхах болуш болу нах жоьжахате бахийтинчарах мотт хир бу, мотт бахьана долуш хир ду аьлла. Цундела оцу матто пайда дукха бо шуна, пайда чӀогӀа дукха бо шуна, ахь цуьнан пайда баьккхинчул тӀаьхьа. Амма ахь и дӀахецначул тӀаьхьа цо хьо хӀаллаквийр ву хьуна. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хийла лайно цхьа дош олу шуна, и цхьа дош бахьана долуша, и АллахӀ Дела реза хуьлу цунна. Оцу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла цунна. Оцу АллахӀ Дала массо а диканаш тӀедиссош, массо а вочу хӀуманах Ӏалашвеш дуьнен чохь а, ийман чохь а волуш шек воккху иза, шен гергахь ялсамани охӀланах ву иза. Хийла лайно цхьа дош олу шуна, и АллахӀ Дела чӀогӀа оьгӀазвоьду цунна, и жоьжахатен чу кхуссур волуш бохуш вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дийцинчехь, и дӀабохуш доллушехь, и гӀийбат мотт аьлла, и тӀе ца дитла-кх вайна. Дукхах болчарна. Амма ца совцийча-м дер дац и меттанаш. Ва хӀаллакьхир долуш ду, АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, уьш совца.